Kamarad, bonzour. Kamarad de lapres, e mersi boukou pou zot prezans. Sa fer ase lontan ki nou pa finn konvok lapres pou koz enn tipe lor lasitiasion de ledikasion segonder a Moris. Donk, dabor, les mwa prezant lekip de la Government Secondary School Teachers Union. Nou nouvo lekip, bann nouvo office bearers. An mars, le 25 de mwa dernie, nou ti elir enn nouvo lekip. E nou ena plezir anons zot ki mem lekip ki finn repran le sindika. Donk, momem, Vikash Ramdhony kom prezidan, mo ena akote mwa Roshan Boodna kom sekreter, vis-prezidan, Madam Ragoonath Preety, nou trezorie, Misie Moustakim Bagalou, vis-prezidan egalman, Misie Sanassi, e tou nou bann manm exekitif alaryer. Donk, se enn lekip ki pe travay pou lavansman di sekter, e kan mo dir sekter ledikasion, setadir, se, an fin de kont, se lanfan ki o sant de tou bann devlopman. Si zordi nou bann ansegnan, nou vinn devan lapres, se pou fer antann nou lavwa, e par lebie de lapres, se zot ki pou ed nou enn tipe amenn, pou poz bann vre kestion e fer lapopilasion morisienn konn enn tipe ki pe pase dan sa sekter la. Bann kamarad, laktialite obliz. Mwa osi, mo finn al dormi ase tar se matin. Nou kone ki parlman finn termine tre to, 5 er dimatin. E MIE Amendment Bill inn finn pase san okenn amandman. E li konsern le sekter edikatif segonder, e nou, nou pe koz la segonder deta. Kot nou ena 63 kolez atraver lil, ena bann National College ki pou apele a konverti an akademi dan lekad de 9 year schooling, e nou ena bann Regional College ki bann la osi anviron 50 ki pou azir kom bann kolez rezional ki pou rekrit apartir de lane prosenn, an zanvie 2018, lor enn nouvo baz, enn nouvo sistem. Donk, tou sa nou pou koze, lor nou agenda li la. Me les mwa bros enn tipe, tre brievman, lor MIE Bill, ki nou santiman o nivo di segonder. Yer, nou ti ena nou komite exekitif, nou finn koz ase longman lor la. E mwa, pou mwa, malerezman, yer, mo'nn koumans et alekout apartir de 9 er, la ou enn depite lopozision ti'nn fini fer so diskour. Donk, ziska 2 er dimatin, mo'nn finn kontign ekoute, parski li konsern ledikasion segonder, me malerezman, mo bizin dir li, li paret ki, kan nou koz MIE, se sirtou nou pe koz le sekter primer. Koumsi segonder, ankor enn fwa, se lanfan pov, donk li pa inportan, li. Tou seki bizin fer, se dan lavantaz, pou le benefis d'enn sekter. E ankor enn fwa, yer, tou bann parlmanter, ikonpri lopozision e gouvernman, zot finn koz e zot finn mansionn li klerman ki, an seki il sazi di sekter primer, bon, B.Ed, diplom, ensi de swit, tousala, bann kamarad, li fer boukou, boukou ditor, e sa Bill la, nou finn konstate dan nou komite exekitif e nou finn konsilte boukou de bann edikater segonder deta atraver lil e nou finn tat lepou pou finalman vinn dir ki se enn kout lepe dan lo. Nou kestion ki nou finn poze se matin, mo ti intervenir dan radio, lor Duel, yer swar, zot finn telefonn mwa, san ki mo et okouran ki bann deba ki pou ena. Donk, mo finn dir li, dan tousala, MIE pe gagn le stati de degree awarding body, se tre bien pou la MIE. Pou la MIE, pou linstitision e se anplwayer. Donk, la kestion ki se poz, e mo panse tou bann zournalis bizin poz li, dan ki manier Lil Moris pe sorti gagnan, e ki manier bann zanfan Moris, bann zanfan morisien pou sorti gagnan? Si nou poz la kestion enn lot manier, si pa ti pou ena sa Bill la, ki mintnan pou vinn enn akt, ki nou ti pou miss, ki nou zanfan pa ti pou gagne. Parski pa bliye, tou dimoun dan ledikasion, tou dimoun, mo dir li, starting from the minister till the last employee, zot bizin travay dan lintere de lanfan. E tou devlopman, tou progre, tou seki nou fer, nou bizin ena an tet lavansman de lanfan. Donk, nou poz lakestion, efektivman, ki manier zanfan pe sorti gagnan dan sa prosesis de donn li pouvwar pou vinn enn degree awarding body. Donk, nou pe konpran ki mintnan la MIE pou kapav delivre bann degre, oparavan ti pe delivre selman bann diplom ek bann sertifika. E nou konpran osi ki dan lavenir, tou bann future recruitment of educators, ki li primer e ki li segonder mintnan, oparavan sete selman primer ki ti pe bizin oblize pas par la MIE, mintnan zot pe fer li d'une telle façon ki, kan pou ena bann rekritman dan segonder, sa osi pou, d'une certaine manière, degize pou oblize pas par la MIE, parski se la MIE ki pou donn laformasion, li pou kapav avoir degree, alon dir, li pa pou dir, mo espere li pa enn BSc Physics, li pa enn BSc Pure Maths, ouswa li pa enn BA Pure French, parski li pou usurp the role of University of Mauritius. Liniversite Moris pe deza donn sa bann kour la, donk ki manier MIE li pou dispans lezot bann kour de degree? Seki nou konpran, e la logique veut ki nou konpran ki li pou donn bann B.Ed course. Alon dir BSc Physics, B.Ed Physics, ou B.Ed Mathematics, ou B.Ed English. Me selman, le major issue ladan, se ki ena enn problem de konteni e de pedagozi. Fode pa nou bliye ki la MIE ti kree avek le but, avek lobzektif pou form bann ansegnan kote pedagozi, kote bann nouvel stratezi, ki bann metod pou aplike pou fer lanfan ou fer lansegnman vinn pli interesan, pou ki finalman se lanfan ki sorti gagnan. Azordi, nou pa trouv sa enn priorite de priorite. Priorite pou nou, se le 9 year schooling. E sertin pe rod vann li dan le kad de 9 year schooling ki bizin empower bann institution. Nou, nou dir empower, non, in fact, pe disempower. Parski kan ou gagn formasion dan enn liniversite, bann kamarad zournalis konpran li bien. Kan ou gagn formasion content based dan enn liniversite, 3 an letid, alon dir 1000, se pa 2000 contact hours, ou fer BSc Mathematics, ou fer li 1000 contact hours matematik. Kan ou fer enn B.Ed matematik a la MIE, ou kapav pe fer enn parti contact hours matematik, ek pli boukou kote ledikasion. Donk, nou issue se, eski le content li pa inportan? Si enn profeser inn finn metriz so kote skill, stratezi, kominikasion, ainsi de suite, metod, tousala, me selman li pa konn so konteni. Eski li vo lapenn met enn profeser koumsa dan enn klas pou travay ek bann zelev ki petet pli intelizan ki li? Parski avek letan, avek information boom, tou zanfan gagn lakse a linternet, lakse a linformasion. Donk, seki nou pe rod dir, ti ena enn, ou kone, dan le primer ek dan le segonder, kwake nou pa ale anpiet lor bann sekter ki pa konsern nou, ena enn to desek ki toultan finn dir de 40% anviron dan le primer. Ou bizin konpran kifer, dan le segonder, ena petet mwins, 20, 25% de esek skoler. Ou bizin poz lakestion kifer dan le primer, kontign ena depi 40 bann ane, 40% desek. Parski zisteman, laformasion ki pe dispanse a sa bann ansegnan la, li pa, selon nou, a la oter. Ek ane an ane, pa'nn finn kapav trouv bann stratezi. Kifer o nivo segonder, nou kapav metriz nou klas, nou bann dosie, nou bann konteni, parski a plis de 90 poursan bann profeser segonder, zot formasion pa fer par la MIE. Zot formasion fer dan enn iniversite, swa a Moris, swa aletranze. Donk, ou bizin konpran, kan il s'agit de konteni, se ou bizin al dan liniversite, parski nou bizin enn zanfan ki dan HSC, ki dan Form 1, nou bizin donn li so konteni ki bizin. Me selman, kan il s'agit de ledikasion, sa nou dir wi, sapo ba a la MIE. Se so travay sa. So nom mem vedir Mauritius Institute of Education. Donk, li pa kapav vinn usurp the role of University of Mauritius azordi. Sa, bann kamarad, ena telman de soz a dir ladan, me selman, tou kont fe, nou ti ena fer enn pwin, li konsern nou direkteman, me nou kone ki Bill fini vote, li vinn biento enn akt, petet dan kelke mwa ou dan kelke zane, MIE pou koumans vreman donn award bann degree, e lerla, se zot zournalis ki pe fer enn swivi, gete ki linpak vreman li ena, se seki nou dir li vre, ouswa lafason dont bann la pe market sa Bill la, se sa ki ti vre. Bann kamarad, ankor enn fwa, dan azanda mo ena 9 year schooling, me avan sa, mo pran MIE. Avan sa ankor, mo pran enn issue ki tre so ankor, se le ka de Phoenix SSS. Ena sertenn lapres ki ti pran sa dan le, mo krwar, an fevriye ou mars. An mars, ti ena enn problem laba. La ou la rektris, acting rector, li ti pe servi bann langaz tre abizif, maltrete mem, kot li ti finn demontre depi dezane, li laba depi preske 12 an, li finn demontre ki manier li pena bann management skill. E ki manier, kan enn dimoun pa enn rekter, e kifer li pa enn rekter, sa osi, nou finn ekrir, yer mo finn ekrir lalet, se matin, avan mo vinn la, mo finn kit enn kopi avek la sekreter de la ministre, mo demann li kareman ladan, the immediate transfer of the acting rector of Phoenix SSS, parski laba latmosfer vinn toksik. Latmosfer de travay, industrial relation, parmi profeser ek management, ant sa de la, nepli kapav. Rekter pa koz avek profeser, profeser pa pe gagn kominikasion avek management. Donk, ou kapav imazine, depi sa lafer finn eklate, mem la rektris pe dir o e for, parski kan nou ti raport le ka o minister an mars, o mwa de mars, minister ti donn nou preske lagaranti ki, ekoute, premie term la, nou pa kapav bouskil nanye, atann premie trimes fini, deziem trimes nou pou sanz lesoz. Or, seki inn arive, olie ramenn la rektris a lord, kot li ti maltret preske tou profeser, devan zelev, devan paran, seki minister finn fer, li finn servi lafilozofi de fear olie de lafilozofi de care. Li pe esey intimid profeser, li inn avoy sa bann profeser, ena trwa profeser, zot inn avoy li let, minister inn dir enn ladan ki se enn act of insubordination, ki e tre, tre grav. Donk, li pe rod fer profeser per, ki si ou koze, si ou kestionn statu quo, ou pou bizin reponn. Donk, sa se inakseptab. La GSSTU dir li o e for, klerman, nou pa kone si laminis, lonorab Leela Devi Dookun-Luchoomun, limem li okouran de sa ka la, me let finn sorti depi so minister, donk she is the first responsible. Li pa kapav dir ki li pa okouran. E pou enn ka selman, profeser, pou bann rezon spesifik, enn profeser ti dir li pa pou kapav ranplas enn peryod, parski ena lezot profeser ki ti lib sa ler la e travay mwins ki li. Akoz madam larektris inn santi li imilie parski li'nn gagn refi, li'nn fer enn long let inn avoy minister avek tou so bann zafer, e san ki profeser la gagn konteni de konplint ki'nn fer kont li, minister inn avoy enn let, inn dir, "Explain in writing, this is an act of insubordination," ki e tre, tre grav, e si insubordination prouve, ena so konsekans tre, tre grav sa. Donk, Linion pe support sa profeser la e tou sa bann profeser la ki pe santi zot viktimize par bann atak de toulezour de bann rekter dan boukou bann kolez. Me la, nou pe koz spesifikman lor ka de Phoenix SSS, kot mo'nn finn ekrir minis, nou'nn dir, enough is enough, e si zot pa sanz sa rekter la, ki, selon nou bann ransegnman, li pa mem kalifie pou et enn rektris, parski li pena bann kalifikasion rekiz. Donk, azordi, mo finn ekrir li klerman dan lalet, li paret ki li ena bann proteksion. Depi nou pa kone kot sa, parski depi dernie 5 an, li pe acting rector, li pe act as rector, e ou kone kan ou act as rector, ena enn sertenn allowance ki ou gagne, sirtou kan ou pe retire. Donk, eski se akoz de sa ki bann la pa pe tir sa rekter la laba pou li kontign fer acting rector? E lezot bann kamarad ki deputy rector azordi ki finn apply pou vinn rekter, donk zot elizib pou vinn rekter, eski bann la pa plis able ouswa elizib pou al fer rekter dan sa lekol la? Wi, larepons e kler, me nou anvi kone ki minister pe fer, ki sa bann proteksion la, ki sa bann cover ki ena la, ki pe kontign les sa rektris la dan sa lekol la. 12 an, profeser, 6 an li ale, 5 an, ena mem 1 an li ale, 12 an, eski ena enn veritab problem? Parski lekol Phoenix SS pa'nn finn improve. Si ou dimann dan kolez 12 an, li enough time, more than enough, pou redres labar. Or, rien n'a été fait. Leta de lekol, laperformans de so bann zelev e management inn, okontrer, deteryore. Donk, nou pe demann klerman e ouvertman, thanks to you, bann kamarad de lapres, ed nou ladan, nou pe dir, e zot gagn kopi, silvouple, nou pe demann immediate transfer of director, sinon, parski pena dialog, pena kominikasion, latmosfer napa senn dan sa lekol la, ant management ek bann profeser. Nou kontigne, bann kamarad. Nou koz lor manual schooling, ki konsern tou dimoun. Mo panse ki zot ena bann kestion. Mo bizin dir ki se vre, depi le debi, nou finn et an kominikasion avek le minister. Pa pli tar ki o mwa de mars, hein, e mem fevriye, dan lespas 2 semenn, mo ti gagn de reynion avek minis. Linion finn gagn reynion avek minis, parski nou ti fer bann propozision, nou finn fer bann sorti mediatik, nou finn evok bann difikilte ki tel ou tel bann aplikasion pou ena lor day-to-day running of the school, lor ki manier lansegnman pe fer, parski nou konserne plito par lansegnman. Donk, tousala pou dir ki ena enn kominikasion. Se pa, kouma dir, nou pa pe kominike. Nou pe kominike. Dayer, kan ti apel mwa, il y a 3 semaines de cela, swit a enn lartik ki ti pibliye, kot mo ti dir ki pou le ka de Prevoc, se enn gro issue. Mo trouv boukou bann lapres pe pran sa e ankor flou lor la. Dabor, li bon ki nou koumans aprann li mintnan, ki fode pa nou apel li Prevoc aster la. Se bann extended stream. Right? Parski se lafilozofi di minister, e Linion li dakor avek sa, ki fode pa ena lastigmatizasion. Fode pa nou dir ki sa enn kategori zelev, sa enn lot kategori zelev. Tou zanfan se zanfan morisien, zanfan Moris, nou konsider bann la ki tou dimoun ena enn kalite, enn talan ki kapav devlope. Donk, dan sa loptik la, pe fer the issue first, o depar, an 2015, kan ti fer premie prezantasion, sete ki bann profeser Prevoc ki pou ansarz sa bann klas de extended stream. Donk, tou ti korek. Apre, set ane si, nou tann dir ki bann mainstream teachers, donk noumem, pou et apele a epole sa bann profeser la ek sa klas la dan bann konsep. So far, so good. Nou dir, bon, tou zanfan parey, kwake laformasion pa parey, kwake nou bizin ena enn preparasion psikolozik, enn preparasion mantal ek enn preparasion pedagozik sirtou, ki pena, me nou dir, ok, nou pou ede. Me apre nou tann dir ki non, bannla pe fer mem program. Olie de 3 an, pe fer 4 an, e pou ena mem program detid. La, mo ti fer sorti dan lapres, enn interview dan lapres ti ena, e toutswit apre, madam laminis inn apel mwa, apel Linion, inn esey explik mwa ki non, se pa bann polyvoc teachers ki pou pran sa, se zot mainstream ki pou ede ladan. Mo dir, ede, wi, madam. Me nou pe ed kisannla? Eski nou pe ed leminister amenn so reform a bon por, ouswa nou pe bizin ed lanfan? Parski, kouma mo finn dir o debi, se lanfan ki dwa et o sant de tou devlopman. Or, mo finn fer konpran ki lobzektif fixe pou sa program detid la, nou pa pou atenn li, parski nou pena bann personel forme pou travay avek sa bann zelev la. Donk, ti ena enn deadlock a se moman la dan lakominikasion, me apre, mo bizin dir ki je me réjouis pou antann, pou dir ke finalman, leminister finn konsilte zot mem, zot finn trouve ki Linion ena rezon, e la mo aprann, la dernie an dat, ki bann kamarad profeser, dabor e avan tou, li bon zot mansionn li, ki pena okenn krint de perte d'emploi. Sa, se enn garanti ki minis inn finn done, inn finn donn nou, inn finn donn bann profeser ki polyvoc osi, kwake nou bizin aret apel bannla polyvoc. E deziem, ki bannla pou gagn formasion o kouran de set ane-si, e sa formasion la pou kontigne o fil dezane. Donk, pou ena formasion pou sa bann profeser la, e pou ena formasion pou lezot bann profeser mainstream ki pe et apele a epole ouswa donn enn koudme sa bann klas la, me se willingly. Ena enn expression of interest, ena bann rekter dan bann lekol inn vinn demann bann profeser eski zot kapav travay ek sa bann klas la. Mo bizin dir ki, tan ki li willingness, li pa forse, Linion pena okenn problem avek sa, me ena bann rekter, san ki li pe demann lapermision avek leprof ou laprof konserne, li pe avoy zot non otomatikman minister, vwala, mo fini gagn mo profeser, mwa. Donk, li pa aranz personn. Mo kapav aksepte travay dan sa klas la, mo al asize, pa fer nanye. Sa na kapav fer kiksoz. Donk, eski sa ki nou le? Eski se sa ki nou le pou sa bann zanfan la? Non, nou le sa bann zanfan la reisi. Se poukwa nou dir nou bizin bann formasion pouse, spesialize, e mo konpran ki ena enn travay pe fer dan sa direksion la de lapar di minister. Donk, attendons voir, me rien n'est clair, se zot travay mintnan al dir le minister ki kot inn arive, me selman, otan ki nou kapav dir ki, swit a presion ki la DSS2 finn mete, li nepli sa vizion ki zis minister ki ti ena. Koumsa mo ti dir, li napa kapav fonksione avek kat, sink dimoun otour li, se sa bann dimoun la ki zis donn li bann guide. Donk, si minister panse, li bon zot ekrir li, si minister panse ki bannla bizin enn sipor, enn ed di sindika de bann profeser Kolez Deta, ki zot vinn dir nou. Nou ena enn laliny de kominikasion, nou laport ouver, lafenet ouver. Si zot panse nou kapav donn enn sipor, wi, nou dakor donn enn sipor, me selman, li pa bizin ni o detriman de bann zanfan, e sirtou, ni o detriman de bann edikater segonder Deta, parski nou reprezant Kolez Deta. Taler zot kapav poz bann kestion lor sa extended stream la. Kamarad, sa enn subject, dan nou agenda ena sa enn subject, ankor enn issue. A enn moman done, minister ti pe inpoz lor bann profeser fizik, alon dir, ki zot bizin ansegn biolozi ek simi anmemtan, dan bann grad 7, grad 8, grad 9, e biolozi bizin ansegn fizik avek chemistry, e chemistry bizin ansegn simi e biolozi, donk vice versa. Sa, pou nou, kareman inakseptab, li ti pou katastrofik. Nou'nn gagn bann diskision avek minister, avek minis. Zot finn esey fer nou aval sa koulev la, ki non, bizin kapav. Nou'nn finn dir ant kapav avek, ant fer ek fer li bien, ena enn lemond de diferans. Tou dimoun kapav, ninport ki size ou fer, ou pran enn liv Fomin 47, ou lir li, ou kapav lir li devan zelev. Me eski ou pe kapav vreman edik lanfan dan sa size la? Donk, par rapor a sa, le pli gro issue ladan, se ki sians inn sorti sis peryod, inn vinn kat peryod, ki ankor enn gro katastrof. Ou pa kapav, d'une part, ou pe dir promouvwar lasians, e lemond pe dir promouvwar lasians parski bizin sa ledikasion siantifik la, e d'autre part, ou pe diminie le nonb de peryod de sians. E mo bizin dir ki nou finn gagn rankont avek madam laminis mem, e li tre pozitif lor la. Zot finn realize. Ou kone, a sak fwa, fode sindika, kom bann vre konseye de ledikasion, se sindika. Se bann profeser ki ena lexperyans dan lesistem. Kan nou koz ek bann la ki non, li pa fezab, nou pa pou atenn nou lobzektif fixe, donk zot finn konpran, minis finn dir, zot pe vinn avek enn nouvel formil, zot pou ogmant le nonb de peryod. Nou, ansam avek bann Rectors Union, bann la finn avoy enn let, mo aprann, zot finn montre ki manier, kot nou kapav trouv sa de peryod la ankor, e kapav trouve sa. Minister kone, bann rekter kone, bann profeser kone, sindika kone, tou dimoun kone, be kifer pa pe fer li vinn sis peryod? Donk, si tir sa vinn kat peryod, vinn sis peryod, li, tou bann problem regle, ou donn de peryod biolozi, de peryod fizik, de peryod chemistry, sakenn fer so domenn kot li spesialize, parski pa bliye, kan nou pe ansegn an grad 7 ou grad 8 ou grad 9, nou lobzektif, se pa zis sa grad 7 la. Nou lobzektif, se prepar lanfan pou grad 10, pou grad 13, hein, and beyond. Donk, si ou pa pe konn le konsep mem, ou enn profeser simi, ou pe ansegn biolozi, zame ou fer sa ou. Ou kapav nek lir li ek zanfan la, me ki li bizin devlope pou li konn ahead. Ou pa pou kapav. Donk, zot finn konpran, nou espere a se ke lane prosenn, a la rentre, tou pou fini regle. Me osi, bizin fer tre vit. Tre vit, nou al dan trwaziem pwin, bann kamarad. NCF, National Curriculum Framework, ki trouv dan le kad de 9 Year Schooling. Li malere pou konstate, pou dir li, ki ziska ler, ena boukou bann size, pankor ena zot textbook panel. Azordi nou lafin avril, donk o mwa de me, kareman, an zanvie 2018, tou bann tex bizin lor latab. Pe bizin kapav travay zelev, ansegnan. Donk, kan pou ena sa panel la, sertenn bann size, nou konpran ki fini koumans travay. Fini fer panel, fini koumans fer bann draft proposal to bann, lor so framework, lor so bann syllabus content, ki deza nou ena contention lor la, e li bizin konpran zafer ki inportan fer resortir. Si azordi, le minister finn aksepte ki dan textbook panel bizin ena bann ansegnan segonder, ki li prive, ki li segonder deta, se ki la DSSTU finn continuously pressurize the ministry, ki finn dir, ou napa kapav fer kom dan lepase, depi dezane, MIE tousel, limem li fer so bann textbook panel, limem so bann dimoun, tou zafer, e bann la pa travay dan kolez, pa konn realite kolez. Donk, se pourkwa nou demande ki bann profeser segonder bizin fer parti de sa panel la, efektivman pe fer li, me nou ti egalman demande pou azir kom bann sien de gard, bann gard-fou, bizin met omwin enn sindikalis segonder dan tou sa bann subject panel la. Ki bann ansegnan, kouma nou, malerezman, set dernie propozision paret pa'nn fini et agree, e nou deplor sa desizion la. Nou deplore ki se la MIE pou bann size zeneral e se la MDI pou bann langaz, lang oryantal ek aziatik, ki zot finn pran koumsi lantier responsabilite, minister finn retir limem, inn finn absant li depi sa responsabilite la, inn retir li, inn donn sa MDI ek MIE, e nou kone ni a la MDI, ni a la MIE, nou ena bann dimoun ki travay dan kolez, ki konpran larealite de toulezour. Donk, nou pe deplor sa sitiasion la, ki bann textbook panel pankor pre, e bann textbook panel pe swazir par la MIE e par la MDI. God knows. Dieu sait ki bann kriter pe aplike, pe adopte, kisannla pe swazir kisannla. Donk sa se konsernan enn tipe le 9 year schooling. Bann kamarad, mintnan, pwin nimero 2, meeting with the ministry. Mo ena kanmem enn bonn nouvel pou anonse. Nou bizin remersie laminis de Ledikasion an personn, hein, pou laspe vacation leave, ki ti ena enn anomali enorm dan rapor PRB ki finn pibliye an 2016, zanvie 2016, kot li finn kree de kategori profeser dan lemem sekter. Donk, enn kategori ki ti pe gagn vacation leave, parey kouma tou fonksioner, bon, pa parey, ta mo explike kifer. Me enn deziem kategori ki finn appointed apre 2008, pou bann la dir zot pa gagn drwa gagn vacation leave zot. Donk sa, se enn anomali enorm. Nou finn dir Anomalies Committee koriz li, bann la pa finn koriz li. The issue is ki e minister e sindika dakor lor enn pwin, ki ena enn erer, minister, donk nou anplwayer e nou bann anplwaye, nou dakor, kifer PRB pa dakor? Ki rol PRB dan tousala? Eski PRB, li pa bizin amenn enn rol de mediater, ki fode ki anplwayer aksepte e bann anplwaye aksepte, donk li bizin agree, dan leka presi, PRB inn fer teti, ek li pa finn ekout ni minister, ni sindika, li finn kontigne kree sa diskriminasion la, ziska se ke, il y a une semaine la, nou finn gagn lakonfirmasion ki lafer a ete raporte o minister de Ledikasion e a MCSAR, Civil Service, e Civil Service finn donn so ruling, san pas par ki ke se swa, mem pa la PRB, donk se enn deziem rakle o PRB, deziem fwa set ane si, PRB finn dezavoue, li finn gagn enn rakle. Lapremier fwa, kan li ti fer travay 34 period, minister inn dir non, pou ena 30 period selman. Enn premie rakle ki ti gagne, enn deziem rakle li finn gagne, ki ou pa kapav kree de kategori profeser within the same sector. Donk sa, se enn, mo bizin remersie o non de sindika, o non tou bann profeser kolez deta ek bann segonder an zeneral, ki mintnan tou profeser egal sur le mem pie degalite, they are at par. Bann ka osi de bann, nou ti deplore ki ena bann profeser ki sipoze vinn head of department, bann sef de departman, ki dan bann lexersis transfer, ti enn tipe ignore. Donk la, pandan levakans, nou sindika, nou finn al zwenn le minister, kot nou finn resi rezoud boukou de problem. Dan boukou bann ka, headship inn finn regle e pe regilarize. Donk, ena bann problem ankor, nou pa pou al tro lwin lor la, me selman, kot, kouma dir, kot, kouma dir, pe fer travay la, bizin dir pe travay. Donk, sa de pwin la presizeman, vacation leave finn ok, headship pe ok, nou bizin dir minister, mersi boukou. La, mo cascade mintnan lor enn tipe lor sa trwaziem pwin la, ki mo pou anvi remersie minister, si parey kouma li donn nou enn koudme dan sa ka de vacation leave la, li donn nou enn koudme lor sa higher qualification incentive la. Bann kamarad, se tre, tre, tre inportan. Konpran ki ete sa. Mo finn ekrir enn let PM, Prime Minister, mo finn adres li. Yer swar, mo finn ekrir sa. Mo pou donn enn kopi egalman minis Ledikasion. Me apre ki mo finn fer press conference, nou pou al poste li, nou pou avoy li PM. Le Higher Qualification Incentive, se kwa? Bizin konpran li. Ou kone, depi 1995, ena enn sistem de incremental credit ki tou bann fonksioner, e mem bann fonksioner, bann travayer dan prive, inn swiv, zot finn kontign gagn sak lane, zot gagn increment par rapor a zot kalifikasion, par rapor bann update in qualification. Ou fer enn BSc, ou fer enn MSc, ou gagn increment. Ou fer enn PhD, ou gagn de increment. Azordi, le PRB inn vinn dir dan rapor 2016 ki non, ou pa pou gagn increment aster la, e kouma mo dir ou, 95, se 22 an. Donk, se enn soz akiz. Enn zafer ki aki sa. Li finn met lame dan nou bouse manze. Se pa ki nou pe dir nou, donn nou larzan. Nou pe dir, si mo pe depans 300 000, 400 000 lor enn master's course, dan lintere de lanfan, parski ledikasion se enn sekter dinamik, ledikasion, nou pa kapav aret aprann, nou bizin kontign update nou kalifikasion. Si ou fer enn kalifikasion dan 5 an, li fini finn outdated. Donk, ou pe dir nou zordi, sa kalifikasion ki ou pe gagne la, ou napa bizin gagn sa, parski se enn requirement pou enn post for promotion sa, akoz sa, ou pa bizin gagn kalifikasion, ou pa pou gagn nanye pou sa, ou pa pou gagn okenn increment. Donk, se tre, tre, tre grav, li demotivan, li dekourazan, li pe dekouraz bann profeser an zeneral, pa bizin ou al pran okenn kalifikasion, parski ou napa pou gagn nanye, ou pou al perdi ou letan, ou pou al perdi ou larzan, ou pou al perdi ou lenerzi. Kan mo dir lenerzi, bann kamarad, si ou'nn swiv bann travo parlmanter yer, ou pou trouve avek kel lenerzi, kel verve, tou sa bann parlmanter ki li dan lopozision, ki li dan gouvernman, ki manier zot tou finn praise ledikasion, extraordiner. Mo finn charme par sa. Tou dimoun inn dir bizin ena update qualification, bizin ena masters, tou dimoun bizin. Extra, mama. Mintnan nou pe demann sa mem bann parlmanter la, e lopozision, e gouvernman, dir nou enn kou ki manier zot trouve ki sa HQI la, Higher Qualification Incentive, li kapav ankouraz bann ansegnan ek bann fonksioner an zeneral al aprann ankor. Nou pe demann tou bann parlmanter, e si bezwin e, nou pou avoy enn kopi sa let la, si bezwin e, nou pou atann Premie Minis reponn nou, nou pou avoy sa kopi la a tou bann parlmanter, nou pou dir bann la, get sa, parey kouma ou'nn finn lager pou le MIE Bill, ou donn nou enn koudme, retourn nou nou incremental credit, ki pou sak kalifikasion ki nou pe amene, ou donn nou nou increment, pou kapav motiv profeser la pou kontign aprann. Parski sinon, si nou aret aprann, imazine nou bann zanfan ki pou vini. Pa bliye bann kamarad, depi 95, dan let mo finn mansione, lane 95, sete la premie fwa ki Lil Moris, le PRB ti introdwir le incremental credit. Donk, li fer 17 bann ane, mo krwar. 17 bann ane? Non, 22 an. 22 an. 22 an, apre 22 an, donk se la premie fwa. E, par extansion, se le premie gouvernman. Zot pou bon dir nou, se pa nou, se PRB sa. Me PRB la, sou kel gouvernman ki'nn fer sa? Donk, se le premie gouvernman ki pe al tir le incremental credit, ki konsern plis ki 80 000 fonksioner, e si nou gete konbien bann kamarad travay dan prive, ki bann la osi gagn le mem sistem de incremental credit, parski bann fonksioner pe gagne. Donk, tousala, ou pe dir egalman bann sekter prive, get sa, dan le piblik, pa pe gagne, donk, ou osi aret donn nou bann travayer dan prive. Li pou enn efe boul de nej, enn efe domino, e sa apel dominer sa. Nou napa pe demann kas, bann kamarad. Nou napa pe demann larzan adisionel, fer bien konpran. Nou pa kouma lezot bann sekter, nou pa pe fer lobi. Nou pa pe dir, mo pou amenn 2000 dimoun, mo pe devan ou laport la, si ou pa donn mwa sa. Nou pe dir, nou kapav amenn 3000 profeser osi. Si bizin amene, nou pou amene. Parski nou pe dir pou le bon deroulman de sa sekter la, pou ki tou profeser trouv li dan enn kondision korek. Parski, pa bliye, se sel profesion ki kre tou lezot profesion. E nou demann enn koudme a bann lapres. Parski si, kouma dir, bann profeser zot maltrete, pou ne pa dir maltrete, imazine nou bann zanfan ki manier pou trete. Donk, ena enn efe domino. Setadir, nou, enn minimum de respe bann profeser segonder demande. Ou pa vinn tir seki ti pe deza gagne. Nou pa pe dir nou donn nou adisionel. Nou pe dir seki nou ti pe gagne, mintenir li. Parski pena okenn lozik ladan. Ou pe dekouraz bann ansegnan di segonder al aprann ankor pou ki zanfan pou gagn plis ankor. Sa se Higher Qualification Incentive, bann kamarad, ki nou pe avoy PM fini ekrir let, nou pe poste zordi mem. E nou pe atann enn reynion di Premie Minis pou explik li enn tipe ki manier 80 000 fonksioner, plis zot fami pe afekte par sa. Donk, avan ti pe gagne, aster inn aret gagne. 22 bann ane apre, pe tir incremental credit e nou konsider sa tre, tre grav. Se enn mank de respe anver le sekter edikasion. Mo kontign enn tipe lor mo item A ou B, nou pe koz kondision travayer, profeser, bann kamarad, kondision se deplorab. Ou kone, profeser segonder, dimwin mo koz pou segonder deta, hein. La, apre nou konferans de pres, nou finn fer provizion pou zot pou enn ti dite, hein. Ou kone bann profeser kolez deta pa gagn dite osi? I'm serious, hein. Enn dite nou napa gagne dan nou kolez respektif. Donk, pou dir ou ki kalite kondision nou pe travay. Eski li normal? Dan tou seki pe demann bann profeser donn enn koudme dan lekad de 9 years schooling, X, Y, Z, A, B, C, D, nou pe dir wi, nou pou donn koudme parski nou anvi nou zanfan arive, nou anvi Lil Moris arive. Be profeser la, ki pe gagn ladan li? Ki tretman ou pe donn sa profeser la? Mo redir li, nou pa pe dir ou donn larzan, me amelior nou kondision. Vacation leave, bann kamarad. Toulezour, avan mo vinn la, la mo gagn 10 telefonn la. Toulezour mo gagn 20, 25, 30 telefonn, mo vacation leave finn refize. Ou kone, sel ras profeser dan fonksioner, kolez segonder, nou pa gagn vacation leave pandan trwaziem trimes. Ou kone tou dimoun, tou fonksioner, zot pran zot konze pandan trwaziem trimes pou al ek zot zanfan pou lezexamen CPE, SC, HSC or degre. Zot pran zot konze, 35 zour, zot gagne. Nou, nou cater pou tou bann zanfan de Lil Moris. Me pou nou zanfan, nou pa kapav. Parski nou pa gagn drwa gagn konze pandan trwaziem trimes, parski tou zanfan pou afekte, nou, nou pa pou kapav. Nou zanfan pa gagn drwa afekte li. Donk, se enn kondision inimenn. Se ne pa korek. Donk, sa osi, nou finn dir, ok, pa fer nanye. Nou sakrifie noumem, nou sakrifie nou zanfan pou nou fer seki bizin fer pou zanfan de Lil Moris. Me selman PRB inn dir, dan premie term ek deziem term, ou kapav pran. Me sa osi pa pe done. Ou kone kantite vacation leave bann la refize toulezour, parski sipa exigency of service, parski pena profeser pou ranplase. Nou ena enn sistem de ranplasman. Nou dir nou bann profeser, ou kit enn travay, enn work plan ou ale. Sa sindika finn fer de so kote, li pe donn enn koudme. Nou pa sipoze done sa. Parski tou fonksioner, kan ou osi enn fonksioner, ou demann konze, ou kit enn travay, ou ale ou? Non, nou, nou pe kit enn travay, nou pe ale. Me, malgre tou sa, minister pa pe aprouv bann konze e li against the PRB recommendation. PRB dir ou, dan so bann rekomandasion, si ou refiz donn profeser la so konze, ou bizin explik li, ou bizin in writing, notify in writing, ki fer li pa pe gagn konze, e kan ou kapav donn li konze. Sinon, ou pey li in cash. Or, sa kloz la, minister pa pe look into ditou. Li pe nek get sa ti bout koumansman la, exigencies of service. Donk, minister pe fote. Minister pa kapav refiz profeser konze, li pe deza refiz dan trwaziem trimes, li dir premie, deziem pou gagne. E ou kone, parski nou pa gagn konze 35 zour, kouma tou zot fonksioner, nou gagn 19 zour selman, parski li finn kalkile, parski se, bann gagn bann konze. Lerla li dir nou, get sa, ou pa pe gagn 35 zour, ou pou gagn once in a career, enn fwa dan ou karyer, mintnan li vinn de fwa, ou pou gagn 6 mwa konze dan, sipa 40 an servis ki ou ena. Enn sel fwa ou pou gagn ou. Ouswa de fwa ou pou gagne. Mintnan, kan nou demann sa osi, sa osi zot pe refize aster. Zot pe donn li reduce. Demann 6 mwa, li donn li 3 mwa, 2 mwa. E ou pran 4 mwa. Donk, ena enn problem de tay dan le tretman ki bann profeser segonder meted by educators. Seki nou demann zot bann kamarad, atraver zot plim, fer minister konpran ki li napa korek. Parski kan profeser demotive, kan li dekouraze, donk li inpakte dan so klas, dan so rannman, dan so output, si input la mem pa korek. E sa fer mwa enn tipe debord lor input, ankor enn fwa mo debord lor seki MIE pe fer, input se content, donk nou kareman kler lor la, content ki inportan. Ou bizin kapav content. Enn kamarad, zisteman, kondision, kan nou dir pa pe gagn dite, nou, sindika, nou pe pran ladesizion, vwala, nou pe dir li, nou pe ofer tou bann kolez Deta, ti a bon zot mansionn enn lalinn ladan, enn kettle, enn boulwar, seki ena, interesan, hein? Li ena so, kouma apel sa? Dispenser, vwala. Dispenser, bien, enn tre bon kettle. Nou pe ofer tou bann kolez Deta enn, pou ki omwin nou kapav dir zot, pou zot kontribision ki zot pe amene a lekonomi morisienn, a nou bann zanfan morisien, nou dir bannla nou kapav ofer zot enn dite. Bwar enn dite toulezour, nou pe fer nou par, nou pe dir minister, fer zot par, zot si parey. Zot bizin tret profeser kouma profeser. Nou tann parle boukou lor Educators Council, apre nou aret tande, pa kone Teachers Council, yeah. Teachers Council, rien, nou tann pa ki zafer ankor. Tousala ti pou profesionaliz laprofesion de lansegnan. Finalman, rien. Enn dernie ti item, home economics, nou ti lager pou sa dan PRB, nou bann laboratwar, zot pa ekipe, anplis pa ti ena okenn attendant. Nou lager finn amenn nou, PRB finn mansione, ki'nn dir ok pou rekrit home economic attendant pou Home Economics Department. Me selman li res a sa nivo la mem. Pe fer plis ki enn an mintnan, li ankor dan PRB, pa ankor trouv ni scheme of service, ni nanye. Donk nou pe dir minister, ekoute, rekrite, rekrite papa ou. Si ou mank profeser, ou rekrit profeser. Si ou mank attendant, ou rekrit attendant. Ou kone dan serten bann lekol prive, bon lekol prive, ki nou anvie, hein? Sak seksion, Form 1, Form 2, Form 3, ena so sekreter. Sak seksion ena so section leader. Nou pena nou. Donk, le travay de lansegnan, li diminie, parski sakenn ena so responsabilite. Ou kone dan kolez Deta kouma sa pase? Profeser la fer tou A a Z. Tou e tou. Donk, kan li gagn letan pou donn quality teaching, quality education, li afekte sa bann kamarad. Li afekte definitivman quality of teaching, sirtou kan nou koz de parity of esteem. Kan nou kone ki tel manier pe fer laba ek tel manier pe fer isi, ou afekte, ou le, ou pa le. Vwala bann kamarad, mo krwar inn ase koze. E mo ti a kontan si ena bann kestion de lapres pou, kouma dir, eklersi enn tipe le soz. E ankor enn fwa, mersi. Si zot ena bann kestion, please. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life? Sa proze boulwar la, sa kout sindika konbien? Wi, mersi pou sa kestion. Nou finn fini al pran bann kotasion. Omwin trwa plas, trwa magazin, nou finn ale. Bon, ena ki pe kout ziska 2000, enn. Ena pe kout 1800. Ena pe kout 1300. Ena pe kout 1100 osi. Pa mwins ki sa. Donk, enn lekip la, nou pe, ena 62 kolez Leta. Nou donn enn sel, hein. Parski ena ki ena de staff room, trwa staff room osi. Donk, si bann anvi, bizin tiket pou gagn aktivite. Pa fer nanye, minister fer enn par isi. Donk, sa se sindika ki pe ofer so bann ansegnan, ki nou bann manm, nou anvi dir bann la, ki se sinbolik, de tout fason, ki we care for you. E nou pe atann enn tipe sa care la, sa philosophy of care de lapar di minister, e non pli sa philosophy of fear, de la peur. Kan nou finn ekrir sa profeser la, dir li, it's an act of insubordination. Kan rekter ki ti antour ladan, li pe rod dir tou profeser, get sa, ou napa koz nanye kont rekter, ou pa poz li kestion, ou pou gagn let pou reponn insubordination. Donk, se sa ki nou pe deplore, e nou pe denonse zordi, e si bizin al fer, mo dir li bien devan zot, si bizin al fer enn sit-in devan sa kolez la, e si bizin fer enn manifestasion devan IVTB pou ki bann la konpran bien ki kan rekter fane, bizin dir rekter la fane, li bizin ale. Parski kan profeser fane, mem kan li pa fane, si ou tir li laba. E atansion, ou al tir sa profeser depi laba. Parski toultan seki arive, finalman, profeser ki pey lepo kase. Atansion, zot tir profeser, parski se rekter ki finn fane, rekter ki laba depi 12 an, rekter ki pena kalifikasion pou travay kom rekter e ou pe mintenir li laba. O detriman de bann rekter, depite rekter ki ena kalifikasion e ki bann la pa fer acting rekter, fer depite rekter devan lezot bann lekol. Donk, ena enn gro problem, mo ti a kontan lapres pran sa ti bout la, les bann la bouz enn tipe zot ti ledwa. Konpran ki lafer, mo finn ekrir dan sa let la osi, ki si bizin avoy sa likak, nou pou avoy likak. Parski, ou pou trouve, le tit mo ekrir, Phoenix SSS, Corrupt Practice. Si ou pran le foto, zot kapav pran li. Phoenix SSS, Corrupt Practice. E kan il s'agit de corruption, li kapav rant ladan. Kestion? Enn rekter, rafresi mo memwar. Enn rekter, konbien letan li kapav res dan kolez? Li, ziska 10 an, 12 an, 15 an? Wi, ou kone, li pa defini. E se malere. Par kont, bann profeser, sak lane, bann kriter. Donk, premie, nou kone, se pa 6 an. Donk, pou nou, parfwa 7 an, parfwa 8 an. Dayer, ou, se kapris sa, parfwa 10 an. Me rekter, pou mwa, se la premie fwa mo trouv enn rekter 12 an. Bon, li ti kom depite rekter laba, li fer acting rekter, tousala, li kontigne. Me li laba. E seki pli interesan ladan, seki mo poz lakestion, eski lekol inn fini improve? Eski performans de lekol inn fini improve? Eski relasion indistriel inn fini improve? Ou bizin fer enn, al get enn ti kout, get so dosie. Parski ou pa kapav maltret bann profeser, e se pa enn. Ena 25 profeser ti al get li. Madam, se pa korek ki ou devan zelev, devan paran, ou pe maltret enn profeser. Tou profeser deor, tou ale, maltrete koumsa. Donk, eski profeser merit enn tretman parey par enn dimoun ki pena okenn skill, pena okenn leadership skill, e parski li pa sipoze et rekter, ou pe donn li sa pos rekter la, o detriman de lezot bann dimoun ki kapav travay la mie? Donk, relasion indistriel, li pe deteriore. E ki manier ou kapav respire dan enn atmosfer parey? Ou trouv rekter la, ou pa kapav trouv li, pa kapav get li toulezour. Donk, ou pe et, e wi, ena bann sarcastic remarks. Rekter la pe mem dir, mo dir zot, li gagn so kado. Donk, li gagn let pou reponn, li gagn so kado, ay la. Donk, ou kapav realize ki manier profeser pe sibir dan lesistem. Mo swete, nou swete ki minis pa okouran, parski si li okouran, li bizin azir. E mintnan, atraver zot, pou met li okouran. Dir li azir, parski mo finn kit enn let gramatin kot li. Li pa kapav dir ki li ignoran, li pa kone. Li bizin kone e li bizin azir. Yes. Kan zot pe demann transfer, si problem la pa pou repete ayer. Mo finn dir, si bizin al fer sit-in devan so kolez, e nou pou swiv ERA, hein, selon bann dispozision de lalwa. Ena sertin bann prosedir nou bizin swiv. Donk, nou fini anklans le prosedir deza, an ekrivan laminis de Ledikasion. Nou finn fer evok leka, pa dir, pa finn dir. Lapres finn evok sa an mars. Nou finn koz, verbalman nou finn koze. Nou finn avoy let, nou finn avoy mail. Pa dir, pa finn dir. Donk, ou pe pran profeser pou koumadir ena mo 30 an. Seki ou fer. Donk, rekter li, above all, li pa gagn drwa fer nanye. Non. Ena bann rekter, li bon, nou dir zot si, ou ena lekol dan kartie militer, ena bann profeser pa reysi al swiv bann kour de formasion pandan bann vakans. Nou vakans, se sakre sa. Nou vakans, li finn kalkile, selon enn kalkil, baze lor bann kalkil ki finn fer par PRB. Nou pa gagn 35 zour, nou gagn 19 zour. Sinon, nou ti gagn 35 zour osi. Nou gagn 5 zour. Donk, dan sa vakans la, ki nou gagn pou 2 semenn la, an avril, zot apel nou pou bann kour de formasion. Donk, si enn profeser pa pe reysi ale, it's not a hard and fast rule. Ena bann rekter pe avoy bann la, get sa, ou ti dan vakans, ou pa finn vini, donn mwa enn vacation leave, enn casual leave, pran enn casual leave. Ou donn enn casual leave pou enn leave ki ou entitled dan ou konze. Ou ti an konze ou? Li dir ou pran ase, donn mwa enn casual leave pou sa. Parski dan konze pa vini. Non, this is shameful. Ena bann rekter pa merit et rekter, kareman. Dayer, mo ti ekrir Le Mauricien, mo ti ekrir enn let, mo ti avoye, ki manier se an act of shame. Ek se dezil, ek ti ena shame kan bann rekter ti demande, bizin ki zelev osi gagn 51 zour konze kouma bann profeser gagne. Ou rapel sa, ti ena enn lartik la. Se ninport kwa. Profeser pa pe gagn so vacation mem. Li pe konze, pa pe gagne, li dir, li pa gagn mem casual leave ankor. Pe dir ou 51 zour. Ou 19 zour, ou pa gagne. Donk, se pou dir zot ki manier ena bann rekter ki pe travay. E vwala enn tipe lasitiasion. Mo zis repoz sa kestion, mo esper zot inn bien konpran. Wi. Konmsi zot pe demann le transfer de sa madam. Bann pe tir li, pe met dan enn lot kolez. Ah, dakor. Le problem riske repete laba, e an plis, zot pe dir ki pena de kalifikasion, donk problem la pe res. Non, non, li pou al kouma enn deputy director. Dan enn lot lekol, li pou bizin travay sou enn rekter. Al aprann travay rekter. Parski li pa elizib pou vinn rekter, li. Li pe demann so transfer kouma enn deputy director. Kouma enn deputy director, exact. Mersi boukou pou sa kestion la, madam. Mersi boukou. La, li enn acting rector, e kan li acting rector, ou kone li elizib pou anviron 8000 roupi koumsa per month. It's a big thing. Donk, kisannla ki pe protez li? Eski ena enn proteksion depi kelke zane deza? Sa deputy director ki pe travay dan lekol akote li, li, li elizib pou vinn rekter avek so kalifikasion, me li pa pe kapav vinn acting rector. Parski pa sa okipe. Ou kone sa post de deputy director ou sa rector la, se pa enn post by seniority sa. Se pa kan ou senior ou gagn li, se pa kouma dir, by promotion, otomatik ou gagn sa. Se by selection. PSC apel ou interview. Ou kalifikasion la, ou ena interview, 200 apply, 30 mem ki rantre. Donk, par seleksion. Ou pa kapav vinn dir, be, madam la pli senior, akoz sa nou donn li sa. Non. Bizin selekte sa. Ou bizin pas par enn seleksion, ou pe al a lankont de PSC regulations. Donk, bizin kone which is which. Mo reponn ou kestion? Mersi. Mo reponn enn tipe dan kestion la. Konbien lane kapav res acting rekter? Ah, this is a good question. Mo pena sa repons la, parski ou kone. Sa, sa fer boukou. Bizin avwe ki li tro boukou, sa. Me zisteman. Li pe ranplase. This is a tre bonn kestion. Ou bizin, la, ou bizin al plis, pous le bouchon pli lwin. Kifer pe fer li acting pe ale, master la? Ah, ou ena repons la, wi, parski li pou impact lor so salary at retirement. Non, li pena kalifikasion pou vinn rekter, bien. Li pa pou kapav apply pou rekter. Donk, li pe, pa la mete acting. Mo dir pe donn li, mo dir, non, li pe fer boukou ditor. Parski kan ou pa enn rekter, ou pena management skill of a rector. Donk, sa pe impact lor profeser, lor zelev, lor tou zafer. Lor lekol an zeneral. Donk, nou, nou pe dir, e nou ti pe krwar, hein, kan sa ti, lafer ti eklate, nou ti al sir plas, mwa avek kamarad Sanasi, nou ti al koz avek rekter, hein. Maltret nou tou, literalman. Nou pa kapav, prefer pa koze. Donk, li vinn konfirm le dir de nou bann koleg ki li maltret tou dimoun. Nou zis dir, madam, donk, you only confirm what our colleagues have been saying about you. Li dir, non, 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 sit down, shut up. La nou dir, be, ekoute, si koumadir, deor. I order you out. Ay, nou pa honorable, nou, malerezman. Donk, imazine ki kalite rekter sa, manager. Donk, ki nou fer la, nou pa pou rant an konfli, si nou pou sa, nou fer la. Pou ena boukou bate. E sa, se pa zis nou sa. Ninport ki personn ki ti pou laba, zot ti pou pa ti pou. Donk, nou finn sorti. Nou prefer retir nou, nou finn ekrir minister, nou finn koz ek bann la, nou ti pe atann, nou finn krwar ki, wi, pe tro, tro flagran. Be, kisannla ki pe mintenir laba, kisannla ki pe tini lalinn, e kifer? Eski minis okouran? E si se pa minis, kisannla sa? Latmosfer la pa bon, parski nou pa pe kapav ditou, se mwa pa ti pou travay. Ou kone, ena enn let Robert Bourse signe, swit a sa problem la, ena enn trantenn signatir. Bon, let la avek mwa kelkepar. Bann la dir minister, vwala, tel le problem. Donk, nou pe demann ki rezoud le problem, redress the situation. Me malerezman, pa finn pran konsiderasion seki bann profeser finn ekrir, li finn pran konsiderasion seki enn rekter finn ekrir, parski zot bizin protez li. Vwala. Letter of complaint against acting rector Mrs Nandlall, date le 3 mars 2017. Right? Avek bann signatir alaryer. Donk, tousala finn signe, finn dir ki vwala enn let de pratikman de paz, me zot finn dir, e mo konpran osi ki let finn al PMO, enn kopi, me tousala, fode bizin bien for sa, hein. Fode bizin honorable. Kouma dir, yes, please. Dan framework, nou trouve ki ena enn seri de core subject ki azoute dan, non-core subject, wi, subject ki azoute dan lower secondary. E se pou gagn diskision kot nou met tousala dan timetable. Nou finn take cognizance, alon dir, from outside, parski rekter ki finn gagn sa bann dokiman la, bann informasion la. E, wi, mo kone, n'est-ce pas, life skills, ena enn period egalman ki lib konpletman. Mo pa trouv communication skills. Mwa, dan segonder, kwake nou pe koz li boukou, mo ti a swete, Linion ti a swete, Lil Moris ti a swete ki communication skill, dan tou langaz, hein, ki li angle, franse, ki li mem lang aziatik, zot introdwir sa, e zot kontign li depi primer ziska segonder, parski dan tersier, ena li, oubien dan tersier, across all the courses, tou kour ena communication skill. Zot konpran dan le tersier ki bizin ena li depi kelke zane. Donk, si koumans li deza dan primer e kontign dan segonder, li al ziska tersier, donk nou pe gagn enn popilasion estudiantil ki enlightened dan lezane a venir. Me mo pa ankor trouv li, nou pa ankor trouv li, e nou pa ankor gagn diskision lor la pou reponn nou kestion, e nou pe atann ki, olie fer an katimini, ki nou bann major stakeholders, ki nou et kontakte par le minister, e kouma mo finn dir o depar, si zot santi ki zot bizin enn koudme de sindika, donk, nou la pou ede, nou la pou donn, pou advise. Donk, si zot ena bann ego, pou dir ki sa bann la ki vinn advise nou, donk, la, ena enn problem. Nou, nou pe dir, nou dispoze ede, me fode zot vinn enn tipe de lavan, koze ouvertman, pa kasiet linformasion. Fode pa nou kasiet linformasion. Donk, parski nou, kan nou kasiet linformasion, ki kan sa eklate, nou dir, be vwala. Li pa korek. Apre, ou aprann li pa korek. Parski pa ti dir nou. Non. Ena bann kominikasion ki fer, mo pa dir non. Ena bann kominikasion, parski, ou kone, nou travay, se, nou bizin fouye osi. Enn pe, se, sindikalism, se enn tipe zournalism. Nou bizin fouye, al rod isi e la. Donk, nou resi gagn bann informasion. Ena bann informasion ki pa resi gagne. Par exanp, mo aprann ki minister pe travay lor enn proze pou sa bann pre-voc, entre guillemets, la. Ki an pasan, sa bann profeser la, nou manm sa, hein, nou manm sindika sa. Se pou dir zot ki nou konsider e sa bann profeser la, e sa bann zelev la, kom le nôtre. Nou sa, nou mem sa, nou pena okenn diferans, sof ki ou pa kapav dir profeser, nek oke, leve, al travay bann la, al bat bate. Pa bann bate boul. Segonder pa vinn patine. Se enn sekter serye. Nou pa fer lobi pou gagn larzan isi. Nou fer lobi dan lintere de lanfan. Yes. Anything else? Mersi boukou, bann kamarad. Nou invit zot pou enn ti dite. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life?